Hato mangi kum kipat ba kum kajaj menriu kasi pelatip kum kajaj menriu tibriu tiblei hato ngikwa niem bandon kasencar ka kadar ka bakhut apo kajaj menriu kasi jungi pada kajelahi barokawe kumba I Dr. Ricky AJ Singkon IMP Badon Burom jungi ibala lejno badngi haka jingim jungu ukwa utrang uslieng panwanra kasencar ka kadar ka bakhut apo kajela ka baije ka jungi hato ka dei se yangi bangin kentaj abadon kibakhot nakamenta ka jingbha panai ka jingkersan nakamenta ka sensyar ka khadar ka bakhut tusngap yakani ka jingkren ka jingbersyai ini irurang ba iba ngi jukhot iba kraw Kalmau pajbabai kajingkran jong Dr. Ricky kalong banwanra ya ka sensyar ka khadar ka bakhut Barwanra yang kata kajian teplem, Barwanra yang kata kajian teli jom kariba kajai penreu ko jom. Ken mau bagila job na ka MP election na kalanti ka bakhut. Kalam kanu kajipit-pit yung pa na kapisa tingkat. Di Dr. Ricky ikwa baya kanya kajala ang sensyar na ka party ka bakhut, pagkabawanra yang ka sensyar kadar ka bakhut. Kada i-post ublay wala siyem no. Kata kani kajing trang kajing amnut ko jongi. Pagbabayay nga kwaban kaliyapi. Lada kaniya kani kajing trang kajing amnut jongi Dr. Ricky henry emsya malaban pendat. Hatu film saw baday kakamram kajong pi ban pendat ya kajing trang kajing amnut jongi Dr. Ricky. Banwanra ya kasensya ka kadar ka bakul hakaniya kadong kathan ba kajalay jongi bro kaway. Kaniya kadang day kasin ka baningkong Mawan yuk kejat sepois jantiana do belakaya nga at kundai sinan manswa. Kani kasian ka beningkong tong mga pinti kana ba kanong day kasian ka bakhat do. Nginang wan biang nakapor siya kapor. Nga kaliya la di. Ngong balikin hapanet senil balikin hapanet satay. Hare abang apet ya ka video sa Dr. Ricky. Abang apet ya kinayalam ka pati nga smo baka di ka kamram ko jaliru komso. Panpensay sa upay ba? Na magata ka daw, pagbabayin. Kajing kano, kajing kanto ay kapati. Kamday kabatang malumala. Ngakan mau papakla ni Dr. Ricky. Kidon kibong, nakajakaban klan o Dr. Ricky lali bang klan o baarden. Hado kata. Kata kamday kajing long, jong kajag benreo. Kajag benreo kajong ni laseng nongrem ya kahalor kajing ateflem. Mentalas ng pansongship ka MP election. Ngabtep lalo kanlong. Kanday gibril piyong dalakan klumari madu prestun ka election kala songship eh. Ndalawang limlay madu kipot kiplang usuri kini kita eh ka election class ng songship eh. Karikpay babay. Suwabinin jam siya kanay ka MP election kapanwan kanay ka bay election jo ka MP. Nakuha MP bangin soto ya kanong rin kabangingiyan. Ngidey ban yang scam alor kani kanong rem wala dang ngidey ban haban yang marway dungi haban yang scam alor kani kanong rem baybabay kay kabadya ya kajala ka jongi kay kabadya ya kinuom kiwa ki jongi kay kabadya ya kijaka puta ki jongi kisimen plan kibaya ngiti kimausun nakajaka ka jongi kay kabangingiyo lalong bubaklaw na lalong bubaklaw na nagito jam jagado kajungi jagamet kajungi balik di naginigido jam jungi siya kiway pa ato minanong try siya mo yan ang tao kasyap kabangingisyo lanang ilong try tang kakarteng pagbabayit yodon kibasko kibasngap kibakram kersyan niya kaparti nado arajar arpulay arpusaw lani arpusan ngaruh akhir kersanya ke BPPH arja artulai. Tapi kapor kamdir ini ban sotho. Ya kan nongrem juga parti bangin jet, ya parti, ya noylam juga parti halo kesensar kadar ke bakuy. Boleh ngong kunta. Pagbabayin. Ke parti ke sumi ngirwan ban jet ya kibreo. Tekapisah, tekatingkat. Ada yang keren mentang. Pat kirambas nong, ngadamong. Kan mo kidi yung siyang senit. Yung menta kadang tunado. Hatsan haja.
Akapor Bakiudor, kapoy Argusan Hajar, akapor eleksyon kitit di Ubril, tangsan Hajar, Lai Hajar. Kamu dang ramusnian mo ba ni Ubril? Ihapan kaliya lagi. Hato nakhala pon niya ni. Lemba kajar kasyar jong takme. Lemba usambay runay usopay uksay jong upa. Hato min sude ya kalau ranyan kamaranyan ko jong ni. Dalaliru Kadeka hak ko jong iban jet igino elam halal kasensya ka kada ka bukod.